Arsebispu Metropolitana Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, fó klarifikasaun kona-ba karta notifikasaun ba vítima eviksaun sira ne'ebé dehan tanba vizita Papa Francisco nian mai Timor-Leste ida-ne'e la loos, no eviksaun ne'e planu governu da-sia nian. Obriga atu halo eviksaun ba iha fatin hirak-ne'e hotu. I felizmente, ohin dadeer, ha'u hasoru prezidente PAM, ha'u hasoru PAM, señór prezidente PAM, prezidente autoridade munisípiu Dili ninian, ami halo atividade ida iha katedrál. Ha'u dada lia uitoan ho nia, nia dehan, "Amu sak fodak. Hodi kalan sira dehan katak dehan be, ami be, temi fali ne'ebá dehan tanba Papa ninia vizita mak halo ida-ne'e." Ita-boot surat ruma fó mai. I nia entrega mai ha'u, kona-ba notifikasaun, nia hasai, nia husi prezidente autoridade, nia dehan la temi buat ida dehan katak tanba Papa nia mai mak hala'o, ba halo haruka povu ida-ne'e. Ida-ne'e governu nia planu uluk tiha ona, la'ós tanba Papa nia mai. I ida-ne'e primeiru hakarak klarifika ba iha hanesan hotu tanba ha'u, ida-ne'e mós ha'u mós hodi kalan sein, tanba ida-ne'e ha'u buka duni hakarak hetan, ohin dadeer ha'u hetan. Iha husi prezidente, husi autoridade munisípiu naran rasik fó surat ne'e dehan klaru ne'e katak la iha buat ida, ne'e katak governu nia planu katak la'ós tanba Papa mai mak hala'o, ida-ne'e komunikasaun hotu hala'o. Ne'e primeiru ne'e hakarak klarifika. Ne'ebé, hanesan ohin ita-boot nian, ha'u fó sai, ne'e mak mós kria uitoan buat sira be, hanesan ninian no. E duni agora, e duni, lalika kahor buat rua ne'e, ha'u husu ba ita hotu, atu labele hala'o kahor atividade rua ne'e iha eventu boot ida-ne'e. Buka atu haree buat ne'e tuir ida-nia kompeténsia.